Teˇ kaˬ le le chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ lawn peu eˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na yuˬ-a shaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22, ka naˉ ehˉ 37, 39 hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. 39 awˬ hk'aw lo, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ htawˇ, awˉ lawˉ teˇ hkawˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le k'oˆ k'o, haꞈ puiˉ ve nyi ma cawˬ piˇ k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ puiˉ ve nyi ma chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, haꞈ puiˉ ve nyi ma chi ve aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ ma, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve le. Ngaˬ hui ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ haꞈ ve, haꞈ leh te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui haꞈ leh te puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ le. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui haꞈ leh te puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve k'oˆ ve, haꞈ ve hpeuꞈ maˍ ve awˬ ti k'oˆ ve chi hk'a cawˇ cawˇ ca haꞈ la ve awˬ co e hpehꞈ la ve yoˬ. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shuˍ shaꞈ ve, bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ daꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi chawˇ chawˇ kaꞈ caˆ daꞈ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca cai tuˬ le le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui haꞈ ve htaꞈ ca mawˬ tuˬ awˬ pon ca haꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve le. Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22, ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ le. G'uiˬsha chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha awˉ lawˉ haꞈ ve yoˬ maˇ heˆ a. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ k'oˆ na, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi awˬ hk'e G'uiˬsha g'a k'awꞈ haꞈ ve, oˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ la taˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ le, ngaˬ hui ve yaˇ duˬ awˬ hawehꞈ awˬ haˆ co e hk'a gaˬ kaꞈ le, G'uiˬsha lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui g'a k'awꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a nyi a shaˍ. Miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ ve chaw leh yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve chaw, ngaˬ hui maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ a k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Ngaˬ hui chi awˬ chaw dawˇ oˇ dawˇ kaꞈ maˇ ca te puiˉ sheˍ, venˇbaˆ kaꞈ maˇ te puiˉ sheˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍdanˍ Iˉvaꞈ teˇ caˉ te leh yaꞈ la ve venˇbaˆ le k'o cawˬ ve naˉ, Aˍdanˍ ve a shaꞈ teˇ nyi hk'e ceh sheˍ kaꞈ, yawˇ htaꞈ kuiˬ daꞈ ve Iˉvaꞈ htaꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o cawˬ puiˉ a le. Hk'e G'uiˬsha le k'o haꞈ ngaˬ hui yaꞈ hk'aˇ, bon maˍ paˍ k'o haꞈ maˇ g'a le. Bon kanˉ te paˍ saˍ laꞈ k'o haꞈ maˇ g'a k'oˆ ve kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui haꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ le. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ loˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi lehˬ le, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ htaˇ nawˬ haꞈ puiˉ ve htawˇ chi beuꞈ maˇ k'awꞈ haꞈ le. Ngaˬ hui haꞈ jaˇ k'oˆ kaꞈ peˍ pa puiˉ aw k'oˆ gaˇ ve naˉ, ngaˬ hui haꞈ jaˇ k'oˆ kaꞈ peˍ pa puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, nyi ma hk'aw lo poˆ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ taˍ ve, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ hiˇ ve awˬ hk'aw lo le, iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ taˍ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chi awˬ hk'e a shaꞈ teˇ hkuˇ k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo le, kanˉ teˇ hpaˍ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'a te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yawˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. A ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui speaker awˬ hk'aw ceh maˍ kuiˇ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ kaꞈ aˉ hk'aw zaꞈ leh kaꞈ na g'a ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi awˬ hk'e haˍ kuiˬ a ciˉ maˇ k'awꞈ g'a hpuˇ a k'o le, ngaˬ hui chi G'uiˬsha kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ te gaˇ ve hk'e k'awꞈ hpehꞈ la puiˉ ve. Hk'e k'o chi hk'e le ve, Hpeuꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le, htiˇ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ peˍ maˇ pa puiˉ tuˬ, chawꞈ dawˇ oˇ dawˇ maˇ te puiˉ tuˬ le. Ngaˬ hui zuhˉ leh cawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma shiˍ loˍ jaˇ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, suh htaˇ hk'a gaˬ haꞈ leh ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Awˬ lawn k'o, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh ve k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. A shaꞈ taˇ leh haꞈ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ kaꞈ a shaꞈ taˇ leh haꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve ka tiꞈ yeˬ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ chiˇ taˍ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw htaꞈ g'a haꞈ ve, chaw htaꞈ g'a haꞈ ve le. Chaw htaꞈ haꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve chaw htaꞈ le k'o haꞈ sha le. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ shiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o ngaˬ hui haꞈ tuˬ haˍ la ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'e le haꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ le, ရာခိုင်နှုန်း အပြည့် haꞈ maˇ g'a naˉ, ရာခိုင်နှုန်း biˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ maˇ g'a. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, teˇ poˬ g'a caˇ tuˬ awˬ pon ceh haꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Teˇ poˬ g'a caˇ tuˬ awˬ pon ceh te chehˇ ve kaꞈ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui oˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍtaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, 6, 7 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Haˍmaˍ, Mawˬdaˍgehˇ leh le, jawˇmawˇ ma Eˇstaˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ma Eˇstaˆ chi awˬ hk'e jawˇmawˇ lonˉ leh Haˍmaˍ htaꞈ awˬ caˇ tuˬ awˬ pon kuˬ piˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ pawˆ kuˬ piˇ aw le, kuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, te caˍ te taw piˇ ve naˉ, hk'e te haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ kaˬ lo aˬ ma hpehꞈ la le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Haˍmaˍ chi awˬ dawˇ uiˍ dawˇ mvuh ve hpehꞈ la ve ha lehˬ jaˇ. Jawˇmawˇ lonˉ chi ngaˬ hk'e caw caw haꞈ yuˬ laˇ ve le. Oˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ ha k'a te tawˆ la ve yoˬ ceˇ. Hawˉ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o hk'e oˇ hk'e te tawˆ la chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, taˍ muiˬ hpiꞈ lo Mawˬdaˍgehˇ mui a ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve ceˇ. Mawˬdaˍgehˇ chi awˬ hk'e yawˇ htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te piˇ ve naˉ, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ pui piˇ, oˇ htoˇ chi hpaˇ ngaˬ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan laˇ k'oˆ leh, oˇ ve htaꞈ beuꞈ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Beuꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ aˉ hk'aw k'oꞈ e ve yoˬ. Aˉ hk'aw k'oꞈ e leh, yawˇ miˇ ma Zeˍrehˆ leh le, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpoˆ leh sheˍ leh le, jawˇmawˇ lonˉ chi ngaˬ hk'aˬ hk'e ce caw taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ ve le. Chaw jawˇmawˇ peuˬ k'oˆ leh ngaˬ lehˬ naˍ baˆ nyiˇ teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e yawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te k'oˆ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ ceˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e caw ha lehˬ kaꞈ ceˇ, ngaˬ ha lehˬ ve hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon te laˇ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e ceˇ, oˇ yehˬ miˉ hk'aw mui taˍ ve Mawˬdaˍgehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ceˇ le. Yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ miˇ ma leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ piˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o awˬ hk'e 50 shawꞈ mvuh ve zuhꞈ hkuiˉ dawˇ lonˉ teˇ maˬ te k'oˆ piˇ ve ceˇ le. Oˇ hk'e te k'o, oˇ kaˬ lo hpeh pehˍ tuˬ awˬ pon le, Mawˬ lehˬ geh htaꞈ oˇ kaˬ lo hpehˇ pehˍ tuˬ awˬ pon jawˇmawˇ lonˉ geh k'ai leh a hkaw aˬ caˇ lawˬ-e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ laˇ taˍ ve yoˬ. K'awꞈ kuˬ caˍ laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a jawˇmawˇ lonˉ geh k'ai tuˬ awˬ pon k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'e a ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ taˍ uiˍ taˍ mvuh gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ce le. Chaw oˇ ve hpaˇ lehˬ, oˇ yehˬ miˉ hpeꞈ k'aˬ muiˬ hpeꞈ lo mui taˍ ve Mawˬdehˍgehˇ hpehꞈ ve yoˬ k'awꞈ k'oˆ ve ce le. Hk'e te leh, oˇ hk'e oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e a ma te le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Haˍmaˍ gaˬ la ve, Haˍmaˍ kaꞈ gaˬ la ve cawˇ e ve, Haˍmaˍ awˬ haˉ loꞈ la loˬ k'oˆ leh Haˍmaˍ kaꞈ loꞈ la ve le. Haˍmaˍ kaꞈ loꞈ la ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ a, jawˇmawˇ lonˉ chi kaꞈ Haˍmaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ taˍ uiˍ taˍ mvuh gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ sheˍ leh le. Haˍmaˍ chi hk'e k'oˆ le, chaw oˇ ve hpaˇ htaꞈ ce jawˇmawˇ lonˉ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ, aˉ poꞈ kaꞈ feuˉ piˇ leh ce, iˉ mvuhˇ lawˬ jawˇmawˇ lonˉ tcuh ve iˉ mvuhˇ lawˬ htaꞈ kaꞈ tcuh piˇ-oˆ. Venˇ awˬ hk'aw lo le, venˇ awˬ hk'aw lo juˇ hk'e te sheh toˇ ve awˬ hk'aw lo le, chi lehˬ jawˇmawˇ lonˉ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kuˬ toˇ-oˆ k'oˆ piˇ ve ce Haˍmaˍ chi le. Ha, jawˇmawˇ lonˉ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve chaw k'oˆ ve ngaˬ ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve naˉ le. Awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ chi hk'e yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh tiˉ dawˇ a ve naˉ le. Oˇ hk'e le dawˇ ve htaꞈ pa taw awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le awˬ lawn ehˉ chi teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ chi shawˍ mvuh ve le zuhˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ hpehˇ pehˍ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu taˍ ve Mawˬdehˍgehˇ htaꞈ le, yawˇ awˬ to g'a hpehˇ pehˍ taˉ ve k'oˆ ve g'a k'awꞈ mawˬ le. Ngaˬ hui chi ve Eˇsaˍtaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 hkawꞈ 7 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn ehˉ chi teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo k'oˆ gaˇ ve chi a, Haˍmaˍ chi awˬ hk'e a maˇ hpehꞈ ve le le. Haˍmaˍ maˇ hpehꞈ ve le le. Haˍmaˍ chi awˬ hk'e a, shu htaꞈ daꞈ ve maˇ nyi mawˬ. Shu htaꞈ haꞈ tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ daꞈ ve nyi mawˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chaw htaꞈ haꞈ tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw htaꞈ daꞈ ve nyi mawˬ tuˬ ve, nyi mawˬ tuˬ ve mehˆ shiˍ loˍ ve. Haˍmaˍ chi awˬ maˇ hpehꞈ ve le nyi ma, awˬ lawn awˬ hawˉ teˇ taw k'o, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve nyi ma cawˬ ve, ngaˬ lehˬ taˍ uiˍ kuiˬ jaˇ ve chaw yoˬ k'oˆ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ taˍ uiˍ chehˇ ve chaw le. A shu yawˇ hk'aˇ taˍ uiˍ mvuh chehˇ ve chaw hpehꞈ k'o, Mawˬdehˍgehˇ htaꞈ Haˍmaˍ dawˆ pehˍ gaˇ ve hk'e le, shu htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ k'oˆ ve chi awˬ maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, Haˍmaˍ chi a maˇ hpehꞈ ve le. Nyi ma taˍ hk'aˇ chaꞈ chiˆ jaˇ ve le. Nyi ma taˍ hk'aˇ chaꞈ chiˆ jaˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma taˍ hk'aˇ chaꞈ chiˆ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ shu htaꞈ haꞈ loˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ loˬ k'oˆ ve chi hpehꞈ maˇ g'a le. Haˍmaˍ chi a maˇ cawˬ sheˍ le. Kanˇ paˆ aˉ yaˇ htaꞈ shinˉ laiˉ jaˇ ve yoˬ. Kanˇ paˆ aˉ yaˇ htaꞈ shinˉ laiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ k'o kaꞈ, ngaˬ hui shu htaꞈ haꞈ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ Haˍmaˍ chi a maˇ cawˬ sheˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ le. Ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ e le, shu htaꞈ haꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve tawˇ chi teˇ maˬ le, a yiˉ uiˍ jaˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui shu htaꞈ haꞈ gaˇ law k'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ shu htaꞈ daꞈ ve nyi mawˬ tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ le, taˍ uiˍ taˍ mvuh ve teˇ hpaˍ yawˇ e tuˬ loˍ ve le, yuˬ baˬ maˇ kaꞈ yawˇ e tuˬ loˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ nu teˇ maˬ k'o ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ le, chaꞈ chiˆ ve nyi ma teˇ hpaˍ yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve, kanˇ paˆ aˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shinˉ laiˉ puiˉ ve nyi ma chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ yawˇ tuˬ loˍ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui taˍ puiˉ tuˬ loˍ ve, chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shu htaꞈ haꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, haiˬ ve chaw ve venˇbaˆ lehˬ, htawˇ taˍ ve va hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw, htawˇ taˍ ve va htaꞈ yaw ve yoˬ le. Ngaˬ hui haiˬ ve le chaw shu htaꞈ maˇ haꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve venˇbaˆ le, a shu yawˇ te taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shu yawˇ g'a k'a suh ve k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ dehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ htihˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ na lo ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu-eˬ teˇ maˬ ngaˬ hui le G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve maˇ peˍ maˇ pa ve awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˉ leh cawˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo Eˇsaˍtaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 hkawꞈ 7 Haˍmaˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ le, Ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve ceˇ caoˬ, ngaˬ hui ve nehˬ a hpawehˇ choˆ le, chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve leuˉ k'o ngaˬ hui chaw ceuˬ naˉ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na haꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na haꞈ puiˉ htaˇ e le, haꞈ daꞈ puiˉ htaˇ e ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ htawˇ kaꞈ uiˍ laˇ mvuh laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo haꞈ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ le, awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ ve chaw Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui a shu yawˇ chaw ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, a shu yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Luˬ ve shonˇ ve le, awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Nawˬ hui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ la ve le, nawˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shu htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ luˬ teˇ hpaˍ loˍ la ve yoˬ. Chi ve haꞈ ve chi ve teˇ maˬ teˇ maˬ pawˇ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, daꞈ jaˇ ve haꞈ ve biˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ maˬ maˬ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ g'a taˍ ve chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˬ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ maˇ maˇ g'a k'awꞈ shaˉ caˇ tuˬ awˬ pon, haꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve, chehˇ pyawˬ ve, dawˇ sha ve awˬ ti ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ te k'ai-a veuˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na peuˬ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, chehˇ sha ve ha lehˬ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ ve, zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ caˉ leh k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Leuˉ k'o kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ te chehˇ puiˉ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw, uiˍ la mvuh la tuˬ ve kanˉ hk'aˇ laiˉ maˬ htaꞈ te tawˆ la puiˉ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, g'a na k'ai taˍ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha hpawˇ ngaˬ te tuˬ, ngaˬ ve awˬ to nyi ma hk'a ve g'awˇ ve tuˬ kaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ kaꞈ yuˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ, ngaˬ geh cawˬ ve hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chi aꞈ piˇ ve. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ cawˇ caˇ teˇ htaˇ, ngaˬ nyi ma dawˇ sha leh, dawˇ sha leh, venˇbaˆ maˇ jaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ, yawˇ ha pehˇ k'awꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yawˇ ha ve ngaˬ k'oˆ daꞈ jaˇ, ngaˬ awˬ pon biˇ daꞈ jaˇ, ngaˬ chaw awˬ suhˍ k'awꞈ hpehˇ laˇ peuˬ. A shu Iˉsaˍreˍlaˆ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh, kawˆ tuˬ uiˍ ve htaꞈ pa laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ hui